Salut à tous, c'est Chip et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Puzzle Box. Le principe du jeu c'est qu'il faut ouvrir des coffres forts. Donc on va tout de suite commencer. Alors là, il faut appuyer sur la poignée, il faut descendre la poignée pour celui-là. Ah là il y a deux poignées à descendre. Faut faire les deux en même temps, ok. On va tourner la porte là. Le niveau 5, il faut baisser le levier et on peut pas tourner. On baisse la poignée. Et là, il faut tourner dans ce sens. Alors là, ils veulent qu'on ouvre l'indice. Alors, le mot de passe, c'est 2014. Ok. Coffre suivant. On ouvre. Voilà. Et hop. Le coffre ouvert. Bah ça, il était simple. Alors, le mot de passe, il faut retourner son écran pour regarder apparemment. Et c'est 3103. On peut ouvrir le coffre. Il faut tourner 5 fois à droite. 2, 3, 4, 5. 3 fois dans l'autre sens. 1, 2, 3. Cinq fois à droite, on a dit. Ah, ok, faut aller jusque 3 dans ce sens-là. Ensuite, dans l'autre sens, aller jusque 7. Puis dans l'autre sens, revenir jusque 3. Ok. D'accord. Alors. J'ai l'impression que le mot de passe, c'est le truc... Enfin, les morceaux de scotch qui est en haut. Donc on va essayer. Et ben c'était ça. Là faut appuyer entre 7 et 8 secondes je dirais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bah on a réussi direct. Alors, à mon avis, faut cliquer sur le L jusqu'à ce qu'on attende un bruit différent. Ok, ensuite sur le R. Ok, et donc ensuite on continue dans l'autre sens et on aura ouvert le coffre. Ok, c'est bon. On peut donc ouvrir. Alors là, faut modifier pour que ça fasse 777. Donc là, si on fait ça, il faut essayer. On va réessayer. Alors déjà, si on commence par faire ça, on a direct 3 bons chiffres de ce côté-là, mais on aura un problème de ce côté-là. Donc si on essaye de mettre
le 7 de ce côté-là. Ensuite, on met tout sur le 5. Mince. Faut remettre sur le 5. Voilà. Et donc, on peut faire comme ça. Et voilà. Ok, alors. Il faudrait réussir à mettre un bleu clair ici. Mais dans ces cas-là, il faudrait réussir à faire passer le jaune ici. Mais il faudrait aussi remonter un bleu et un jaune. Il faudrait en faire descendre un. Donc là on peut avoir les deux bonnes couleurs. Il faut juste qu'on fasse un échange comme ça. Et... ah mince, c'est dans le mauvais sens. Donc si on descend, on fait passer ça comme ça. Non, faut encore. Faudrait essayer de faire passer comme ça. Et dans ces cas-là, c'est bon. D'accord. Ça a l'air d'être la chaîne alimentaire. Donc, l'insecte se fait manger par la grenouille, qui se fait manger par le serpent, qui se fait manger par l'aigle, qui se fait manger par l'humain. Ok. Alors là, ok, il faut relier les traits pour faire en sorte que ils soient tous reliés ensemble, et donc on peut avoir le coffre. Ok, là, faut juste remettre dans le bon sens les pierres. Donc ça, je dirais que c'est comme ça. On met les personnages comme ça. On les met dans le bon sens. Ah, c'était déjà dans le bon sens. Ok, donc c'est bon pour la partie haute. Là maintenant on passe à la partie basse. Et c'est bon. Ah non, le bras est dans le mauvais sens. Donc ça a l'air d'être qu'il faut faire le symbole comme ça. Comme ce qu'il y a sur les... ce qu'il y a déjà sur les pierres. Donc ce serait comme ça. Ok. Là, à mon avis, il faut essayer de reproduire. Donc, ce serait comme ça pour ce côté. Comme ça au milieu. Et dans ce sens de l'autre. Alors, à mon avis, il faut faire monter en cliquant sur les bons dans le bon ordre, donc de 1 à 4.
continue de cliquer. Et on a réussi à ouvrir le coffre. Alors là, à mon avis, il faut remplir il faut mettre tout en case bleue. Sauf que là, j'ai l'impression qu'on a perdu. Parce qu'il manquera des cases. Ok, donc ce serait peut-être en faisant comme ça qu'on réussirait. Mais non, il manque des cases encore. Donc est-ce qu'il faudrait pas commencer par faire le bas comme ça. Ensuite on monte. On se dirige par là. Mais non, là il nous manquera encore une case. Donc on va essayer de remplir comme ceci. Mais encore une fois, il nous manquera des dalles. Donc, on va essayer de faire de passer comme ça. Mais encore une fois, on sera coincé. On va regarder un indice. L'indice c'est pas très utile. On va regarder pour un deuxième. Alors, on doit faire... Ok. On doit passer comme ça. Et passer ici. Ok. Alors là, faudrait... trouver une bonne combinaison. Parce que ça ne serait pas encore comme avant. Avec le circuit. Ça a pas l'air d'être ça. On va réessayer quand même en modifiant dans ce sens-là. Alors, 0, 2, 4, 5, 6, 8, 10. Encore compliqué ce niveau. Ça commence à devenir difficile. Donc je vais regarder une pub pour trouver, enfin non, on va utiliser les gemmes plutôt. Décompte. Est-ce que ce serait comme ça? Bah, je vais regarder une pub pour avoir des gemmes. Et on se retrouve juste après. Ok, alors j'ai regardé la pub, malheureusement on n'a toujours pas assez de gemmes.
Donc, on va devoir essayer encore. Et donc, est-ce que ce serait pas le lion, l'humain, le poulpe, le poisson, l'étoile de mer, l'araignée, la guêpe, et ça, malheureusement non. Est-ce qu'on pourrait pas trouver un moyen? Bon, ce serait un peu compliqué de tout tenter. Écoutez, je vais chercher la solution et on se retrouve juste après. Ok, alors apparemment la solution ce serait poisson, humain, lion, étoile de mer. Ensuite, ça serait l'abeille, l'araignée, le poulpe et l'insecte. Donc ensuite, faut essayer de coloriser toutes les cases. Donc on va essayer comme ça. Ensuite on va faire ici, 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 là, ici. On va essayer là, ici. Malheureusement, il nous manque juste un. Donc, on va essayer plutôt comme ça. On est toujours coincé, donc on va mettre ici, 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 ici. Encore là, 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 dans cet endroit, ici ensuite, ici, encore là, ici, ici. Dans ces cas-là, ce serait plus pratique. Enfin, ça changerait rien, mais ce serait quand même mieux de le mettre là. On irait le mettre ici, dans ce coin, ici, ici et ici. Donc c'est bon, on a réussi. Alors, est-ce que ce serait pas comme les niveaux d'avant? Ah non. Donc on va faire... Non, c'est une mauvaise idée de faire les coins en premier. On va refaire la boîte. Donc ce serait mieux de faire ces zones-là. Ok, alors... ce puzzle-là, il y a un trait, deux comme ça, trois comme ça, quatre verts et 5 orange. Mais est-ce que ce serait pas ici, là
là, là, et là. Ah, c'est ça, apparemment. Mais qu'est-ce qu'il faut faire à ce coffre? On va regarder. Trouver les mines. Alors, je comprends pas trop ce qu'il faut faire à ce niveau-là. Ils me disent trouver les mines, mais ça veut rien dire. C'est peut-être par rapport au jeu du démineur. Donc, on va essayer de cliquer 2 fois. Cliquer autant de fois. Et ben donc on a trouvé le bon code. Donc qu'est-ce qu'il faudrait faire? On va regarder un indice. Il faut trouver une somme qui serait égale à 66. Donc, normalement, 66, ça pourrait être... ça pourrait être les 2 barres et 2 points. Alors, qu'est-ce qui pourrait être égal à 36? Alors, 36. On va tout essayer. Alors. Je vois pas. Je vais chercher et je vous reprends juste après. Écoutez, je n'ai pas trouvé. Est-ce que ce serait pas... On va regarder si le code, ce serait pas ça. Oh.
Ok, alors on va essayer par rapport à ses bras. Alors elle pointe le 1, le 2 avec une barre, le 1 avec 2 barres et le 1 avec, enfin le 4 avec une barre. Ce qu'il faudrait pas faire une addition, plutôt une soustraction. On va essayer. Alors, ce serait... Ah, ou alors c'est peut-être dans l'ordre où il faut rentrer. Ce qui est bizarre, c'est que là, le 2 est pointé. On va essayer. Alors, c'est compliqué, je vais essayer encore de trouver la solution. Et je vous reprends encore une fois juste après. Ok, alors, apparemment, la solution, ce serait de faire en sorte que le chiffre en bas soit le 3, mais qu'il y ait 4 autres chiffres de pointés. Donc, on n'y est pas. Alors là, ce serait bon. Dans ce cas-là, ok. Bah, on a réussi. Ensuite. Faudrait faire ça. Ok, alors on va essayer de partir d'ici. On va là. On va ici, ici, ici. On passe là, puis là, puis là, puis là. On va là, là, là. Hop. Ici, il faudrait commencer ici. On commencerait déjà par éliminer une grosse partie. Mais là, il nous manquerait des cases. Alors si on fait ça... On irait ici. Et donc si on commence ici, on fait ce parcours. Mais là il nous manquerait une case. Donc si on commence directement d'ici, il manquerait peut-être pas de cases.
Ok, donc c'est bon, on a réussi. Là, faudrait mettre les paires ensemble. Donc ce serait pas si compliqué que ça. Celle-ci ensemble. On utilise celle-là avec celle-là. Mais là, il nous en reste des différentes. Donc, est-ce qu'il faudrait pas éteindre simplement celles qui n'ont pas de paire? Dans ces cas-là, on peut éteindre celle-ci. Ensuite, on peut éteindre la rose au milieu, la verte en bas, et lesquelles seraient encore en lumière? Il y aurait les deux vertes, les deux là. Si celle-ci, il faudrait l'éteindre. Celle-ci, il y en a une autre. Celle-là, on pourrait l'éteindre. Et bah voilà. Bah donc c'est bon. On a pu écrire un nom et donc on accède au tiroir. Ça a l'air d'être un genre de sudoku. Parce que là, faudrait faire ça. Au moins, sur la ligne du haut, il n'y a plus rien qui correspond. Sur la ligne juste en dessous, non plus. Et encore en dessous, non plus. Donc, faudrait mettre la pièce comme ça. Les os sont pas du tout en contact sur aucune ligne. Le problème, c'est les R. R et simple. Donc on va vérifier. Sur la première moitié, il n'y a rien qui correspond. Je comprends pas. Ben, je vais réinitialiser le niveau. Et je vais chercher la solution. Et on récupérera le résultat juste après. Ok, alors le niveau, c'était pas la bonne chose que je pensais. En fait, ce niveau, c'était de la symétrie.
Donc si on fait ça, le niveau fonctionne. Alors ce niveau là, alors le premier chiffre c'était 12. Je me souviens même plus de ce que j'ai mis. Est-ce que c'était pas 21 plutôt? 22. Alors. Donc, qu'est-ce que c'était? On va réinitialiser le niveau. Alors. Qu'est-ce que ça pourrait être? Il me semble que j'avais mis 12. Alors, on va essayer. On va essayer comme ça. Alors, normalement, la première c'est 12, la deuxième c'est censé être 18. Ok, ce serait peut-être par rapport à ce qu'il y a en haut. Donc là, j'ai l'impression que ce serait 32. Alors, ça a l'air d'être... En fait, il faut trouver ce que ça veut dire en haut. Si on trouve ce qu'ils indiquent en haut, c'est bon. Mais si la première c'est 12, alors normalement la seconde c'est censé être 18 la seconde. En fait, faut trouver, mais c'est compliqué. Donc,
essayer 32. Alors, on va essayer ah, ça a l'air d'être ok, je crois avoir compris. Donc là ça a l'air d'être 4 et là ça a l'air d'être 6. Donc là ce serait 2 et 4. Normalement ce serait 7. Ce serait 5. Est-ce que ce serait pas l'inverse? Alors du coup ce serait 7. 5. Bon ben écoutez, ça va être la fin de cette vidéo. On se revoit la prochaine fois pour une nouvelle vidéo. Salut à tous, c'était Chip.